Does dim siop yma ym Mhentre Dihewyd yng Ngheredigion a hynny dros rhyw 20 mlynedd. Ond beth mae cymuned yr Ysgol Gynradd wedi gwneud? Wel, ydy agor un I hunain. O, siwmai! Siwmai! A croeso I Siop Sied. Diolch yn fawr. Arwyddai yr Ysgol Gynradd Dihewyd yw pentre heb ysgol, pentre heb galon. Mae calon y pentre hwn yn curo'n iach diolch I wyllus da y trigolion. Mis Medi diwethaf, dath rhai rhieni atai a'r syniad yma'r siop. A yn syth, o'n i'n gwybod bod potensial mawr I gael. Mae'r gymuned gyfan tu nôl y prosiect yma. Mae rhieni a'r staff a'r plant hefyd wrth I boddau gyda'r cynllun. Ac ar hyn o bryd, mae'r siop yn mynd o nerth I nerth. Y rhieni sy'n coginio'r bwyd a maen nhw'n bobl dawnus. Ac yn ei plith mae Alwen Llwyd, cyn enillydd rhaglen Casa Dydlu. Mae'n awst ar llysiau a ffrwythau ffres, ond hefyd wedyn ydych chi'n cael ychydig bach yn ychwanegol ar ddy Gwener. Os chi'n ffodus I ddod yn fore iawn, ydych chi'n gallu cael cacennau ffres hefyd. Ond os chi wedi dod erbyn ar 10, maen nhw gyd wedi mynd, so... Dewch yn gynnar i'r neges. Bendant, ie. Fi wedi bod yn paratoi chutneys afal, apricot a fig I Siop Sied, a maen nhw werth trafeilu lan I Dihewyd I drial nhw hefyd. I like to bake cakes and I make jam and we bake things to order, so if people would like a particular cake or a crumble or something for a special occasion, we can bake that and provide that in the shop. O, cadws. Fi wedi cael lot fawr o bethau fan hyn fel cacennau, wel, a cadws. Crumble I bwdyn a blodau i'r fas. A mae'r plant yn rhan o'r sied hefyd, sicrhau bod y nwyddau ffres yn cael ei arddangos a rhoi prisiau arno nhw. A hefyd trin yr arian sy'n dysgu nhw hefyd gwerth arian. Mae disgyblion, ffrindiau Ysgol Gynradd Dihewyd. Mae'r siop yn edrych yn arbennig. Pwy sydd â fi fan hyn? Mo, Eira, Cywi, Cerys. A faint wyt ti'n mwynhau bod yn rhan o'r siop yma? Fi'n mwynhau lot, mae'n cyfle fawr. A beth wyt ti wedi gwerthu heddi, Mo? Ni wedi gwerthu cennin pedr, cacennau, te a coffi a bacon butties. O, ffein iawn, bach o bob dim. Ac wyt ti wedi bod yn brysur yn paratoi'r holl fwyd yma? Odw. A pa sgiliau wyt ti wedi datblygu wrth fod fan hyn ac yn gwerthu'r pethau yma? Wedi dysgu sut I prisio cacennau a llysiau'n cywir a sut I wneud elw i'r ysgol. Da iawn. Wel nawr te, mae'r cacennau yn edrych yn ffein iawn. Gai hon fi'n credu. Diolch yn fawr I ti. Edrych mlaen I fytau. Diolch. Da iawn. Ysgol Gynradd Dihewyd. Ar ddy Gwener hefyd, dyn ni gyd yn ymgasglu fan hyn hefyd I cael paned bach. So mae'n esgus hefyd i'r gymuned I ddod I cael chat bach, a hefyd I ni fel mamau hefyd. A mae'n ni'n deulu agos, a dyn ni ffodus iawn, mae'r athrawon yn groesawu ni. Fi'n cwrdd o'r mamau a mynd yn ni'n nabod y gymuned, achos mae'r bywyd tawel iawn sydd fan hyn, a chi ddim yn cwrdd â neb lower, dych chi lan fan hyn welwch chi rywun. Ni erioed wedi bod yn agos i'r gymuned, ond mae hwn wedi dod yn bartneriaeth yn agosach eto, dwi'n credu. Mae'r plant wrth I boddau, chymod, yn cydweithio â phawb yn yr ardal. Yn rhan o'r fenter, mae'r disgyblion yn cadw ieir. A faint o ieir sydd yma? 6. A beth yw enw'r ieir? Helen. Helen, wel. Blodwen. Jack, Mather, a Yvonne. Yvonne? Mae Yvonne ma hefyd, wel. So dewch ni roi bach o fwyd iddyn nhw, ie? Ac maen nhw'n dodwy wyau bob dydd? Ydyn. O leia 5 bob dydd. A wedyn beth sy'n digwydd i'r wyau? Gwerthu nhw'n siocled. Ie, so mae pobl gallu prynu. Da iawn. A mae'r llysiau sy'n tyfu yng ngardd yr ysgol yn cael eu gwerthu yn y siop sied. A diolch i'r elw, mae staff yr ysgol wedi prynu goliau pêl-drod a sied storio newydd I gadw offer. Be newch chi brynu? Os na rhyw ffefryn dych chi fan hyn, rhyw gacen fach? Wel, I weud y gwir, bob Dydd Gwener, maen nhw'n dod â bacon butties mewn. A wi wrth y modd cael prynu un o'r rheini I ddechrau'r Dydd Gwener off mewn steil, I weud y gwir.